Oh, maybe I should recite this thing she's saying. She said, "I get spiritual wife. Na him no dey let me enjoy home." Na me be the spiritual wife. Well, na the spiritual wife gone gone. Na him be this. In flesh. My mommy water. In flesh. Na him be this. And in person. Ah. Ọkàn yín ò ní balẹ̀, your mind no go touch ground. If it's that one, there can't be a bigger one than me sitting down here. Ah. Ah. Pastor Francesca, come do debate, you run, come dey form deliverance. Our God is not needed in Nigeria. We don't need you and your God. The God they are looking for now is the God that can raise people that have died. She saw Wait, wait, wait. somebody that has not died, and she could not prevent the person from dying. Wait, wait, Francesca. We don't want that kind of thing. They don cut Mr. Ibu leg. I swear to God Almighty, I go allow you do deliverance for me, Ọlọ́run ọba ń gbọ́, baby. I'm saying this on national TV. If you can pray for Mr. Ibu leg to grow back, you go do my deliverance. Ọlọ́run, that deliverance wey go, in fact, I go lie down, I go dey with you 2 days. You and your Pastor Tobi, I wetin dem call him name. Una go lay hand for my head or anything wey you want. Hey, no be my Pastor Tobi for UK o. Na Pastor Tobi for America, Emmanuel, wetin dem call him name? Emmanuel or whatever. Oh, you go lay my hand. Mohbad dey mortuary. Raise am. I swear to God, I go join your church. Me and you go dey do deliverance together. I will be your altar boy. I go dey wash your shoe, and na me go dey lead your prayer service. Nothing wey, I go be errand boy for your church. Just do two things. Any of these two, pick one. Raise Mohbad or heal Mr. Ibu leg. You go do deliverance for me. You wan come put your dirty hand for my head? Raise Mohbad. My pain is that one person is still going to fall for this woman. That is my pain. That is my pain. As in, how do you go online and start making assertions? Because I said you should show proof. Bo mo ti jẹ̀bi? I don't have time. You say you saw a vision. I mean, you gave a prophecy. Say something wan do you, pikin. You put text message there. I read the text message. Nothing like prophecy there. You so tey you even forget to pray. You talk and say, "I forgot to pray." Wetin una dey talk for 45 minutes wey you forget to pray? Wetin be the matter wey you carry go wey you forget to pray? Then the next thing now, because I challenge you, the next thing you come begin dey curse my family, say I get spiritual husband, say I be spiritual wife, say I need deliverance, say you and your Pastor Tobi go lay hand on me, say my wife no dey enjoy me, say I get spiritual wife. Speaking of which, For this Yul Edochie and May Edochie matter wey be say e just dey trend for social media so, e don cause trouble for many people head, including Daddy Freeze and one prophetess wey dem dey call Francesca Emmanuel. For those of una wey be say no know, or those of una wey be say know, na May Edochie na first come outside for social media before, take give thanks to God for the life wey be say she carry enter 2024. The same time, thank God for the health wey be say her children get. The same time, still thank audience wey be say they put their support for her body, wey make am be say her business, her brand ambassador wey be say e be take dey excel for social media. Due to the write-up wey be say she write come outside for social media, e ex-husband wey dem dey call Yul Edochie come come outside for social media, come begin dey talk different different things o, like say she go do breast, she go do tummy tuck, she dey always dey want sympathy from the Nigerians, say make nobody take am to be the fool, say im keep quiet, im know the reason wey make am be say e keep. Due to this one wey be say May Edochie and the Yul Edochie come begin dey go back and forth for social media, na for there this prophetess wey dem dey call Prophet Francesca come take do one video. For the video, e come begin dey talk say na so God give am vision, say if Yul Edochie no comot for the marriage wey be say e get with Judy Austin, say if stroke no enter im body, say e go get mental case situation. I told Yul Edochie, you cannot leave the marriage, because if you leave the marriage, you know what was going to happen. You were scared. I told him, I said, Yul Edochie, you are scared. It is not like you don't want to leave. If you have to make this decision again, you will not make it to be where you are. He said, yes. I said, you were scared to leave because you know something bad, drastic will happen to you if you leave. Two things will happen. First, you will have a stroke. The other thing that will happen, you will become mentally imbalanced and unstable. I said, those are the two things I saw will happen to you if you leave. I said, but So when be say this matter so come dey for social media now, when Daddy Freeze come take see the video wey be say this prophetess make, he himself come still come outside for social media, come begin dey talk say make e be say people no believe wetin be say this woman dey talk. During time of Mohbad, who be the pastor wey be say see vision for Mohbad? Mr. Ebo leg wey be say e cut due to diabetes and other medical condition. They no fit use their prophecies, they no fit use their healing fit take make am wey be say Mr. Ibu situation go fit take dey better. Wey come be now say na anything celebrity gist, celebrity matter, once e be say you just see any Nollywood actor or any Nollywood actress matter wey be say dey trend for social media, they come begin dey run come outside for social media, begin dey use indirectly, begin dey promote their social media ministry handle for Facebook or YouTube or TikTok or for Instagram. So my people, make I let una, make una watch the initial video wey be say this prophetess. I come play another video for una wey be say the prophetess use to take challenge Daddy Freeze before e be say Daddy Freeze come begin dey make this particular video so wey be say you watch for the very beginning of the video. The Obudu German Hospital in Cross River State, that is the state-of-the-art hospital in Nigeria, was my vision to Ben Ayade. I was the one who told him to do that project. He never had that vision from anywhere. And in the midst of anything, I never told Ben Ayade to give me money. So who is you that I'll ask to give me money? It's insulting, and that is why I said I have to come out and clear this. Okay. I gave Ben Ayade in 2019 the vision. I said, whatever thing, you know, whatever is a government thing would go with time. But what you put for your people is what people are going to sing your praise. I said, do something that no hospital in Nigeria can measure up to. Start a hospital in your hometown. And he did it in his hometown, everything. I told him everything as God has led me. I never begged Ben Ayade for money. I never begged. I have given so many ministers, you know, politicians, prophecy and things indoors. I have never asked them for money. If any said Prophetess Francisca Emmanuel has asked them for money, please let them say it. And yeah, okay. So don't leave Daddy Freeze. Okay, now I'm going to just say, when I said I want to review some things, now people should stop believing the things that Daddy Freeze tells them. In the spirit, if God opens your eyes, you will see that Daddy Freeze is an antichrist. Whatever he is doing is using his, you know, celebrity status to lure a lot of children out of God and out of biblical rituals. He has legions of demons living in him. He needs to be delivered. Daddy Freeze needs deliverance. I am challenging him to a deliverance section. If we, myself and Apostle Toby Emmanuel of World Redemption Ministries, lays our hands on Daddy Freeze and he does not manifest and demons speak out and sent out, I will drop the Bible for him. He says men of God are begging for money, but he's the one always begging for money. He's the one always, he said, don't give to men of God, but every time you say, buy me stars, buy me stars, buy me a shotgun or whatever, that is begging. He is begging. The same thing he's saying, don't do. There are churches everywhere. He's the one doing it. I'm going to say this. I don't say the things that I have not been led to say. His marriage is having more issues than Yul Edochie's marriage was ever having. His wife is not satisfied in that marriage. Because you know why? Daddy Freeze has a spiritual wife that makes his manhood not to stand and do his biblical thing. I'm sorry I'm saying this thing because I know he needs help. Now, whatever drugs he is taking to help him boost his ego with his wife is not going to work, because the reason why he's having erectile dysfunction is because of the spiritual wife that he has, that is a very jealous one. And he will continue to have marriages where he cannot satisfy the women. His wife can come out and do a disclaimer. But he should first of all think of taking his manhood up. First of all, think about giving his wife that satisfaction and getting the spiritual wife behind him. I have not said this to yab him in any way. I am saying this because we can help him. The reason why Daddy Freeze manhood is not getting up and performing well, he's secretly taking some medications and also that, you know, he doesn't have too much issues in this marriage, is because he has a spiritual wife that needs to be casted out. He should look for a genuine one in Nigeria. We're in Dallas, Texas. If he can come to US, we will help him by the grace of God. But he can look. Anyways, the good news is we are also coming to Nigeria this year. So a lot of family bondages. I have gotten so many this thing. I have so many people in assignment, my husband and all, but we are coming to liberate people from things like this. Spiritual husbands and wives, I will be talking more about it. They are the reason why sometimes people cannot enjoy their marriage. The high rate of divorce is what you see there. Sorry. Sorry, ma. What you have said is by revelation about what you just said about that. Yes, so he can come out and tell me I'm lying. His wife should come out and do a disclaimer. And now this problem has started for a long time, even with his first marriage. That woman was tortured mentally. Now, for Say you never subscribe, make you be see you try to subscribe and make you press on the post notification bell sign so that anytime we be say I will see carry update come for this particular matter and any other trending matter too, we be say dey for social media, now you go be the very first person to take note say I don upload new video. Until I see you for my next video. Bye bye.